Thov txim, tag lawv muab kuv xov tooj ua ib xwb. Lub dib no, peb tau noj tej dib dawb dawb no, cov dib liab. Dib daj yom. Me maiv kab. Tsam kuv tseem nrov tshaj lawv los thaj ICU lawm. Ces ntxawm Tsab xwb. Neeg ua zaub ua mov noj na. Tej mov no khwv khwv thiaj tau noj tab sis mas seem ntau. Txhob luag kuv mas. Muaj rau nug hoj ya, Maiv Ntxawm Tsab nkawd hu mas tau thib ib os, yog muab Maiv Puv hu ces ntshe. Ua lawm, tag no cov no ces tus no noj heev tshaj plaws. Noj heev tshaj plaws, tshav plhus los zoo dib tag. Tshav plhus los zoo dib tag li. Tsis noj cas tseem kawg. Tus no lam yug sis noj tej kua loj loj. Ho aib no lam zoo nkauj sis noj ntau ntau. Aib hnav tsho liab ntawm no mas rog thiab noj ntau tiag tiag npaum nkaus npua. No lam yug ib sab tes tuaj ob npem dib. Ho tus ntawm no siab ncav tsis tau dib noj. Tus no me me aiv, tej noj kiag kom xov tooj xwb. No, mov mov noj, mov mov taub hau noj tsis tau tab sis mas cas taig dib no tag. Li ntawd, tus dib dua, cov phooj ywg ne, tus no noj ntau tshaj plaws. Yog lawm, ntau heev na.